están tejidos con hilo, de verdad. Este es el final del libro. Pues si os parece, vamos a espero siempre, mi amor, cada hora, cada día, cada minuto que yo viva, te espero siempre, mi amor, no me olvido y te quiero, te espero siempre, mi amor. El lugar del poema. Un tiempo y un modo. Muchos modos al mismo tiempo. Muchos tiempos al mismo modo. Muchos modos, muchos tiempos. Te espero siempre, mi amor. La gravedad sin ley y la ley de gravedad. Cosidas con el hilo que somos, que remienda y enmienda mis fronteras que no son mías, hasta hacerme frontera de ellas. Diluida en el poema, el mapa me despliega, el aire me respira, los soldados me acechan, los niños me juegan. No hay lugar, no hay frontera, el lugar del poema, un tener lugar. Te espero siempre, mi amor, cada hora, cada día. La espera, la posibilidad rendida al tiempo, sumisa al otro, al lugar no ocupado. La espera es esa no saber qué hacer. ¿Qué estarán haciendo ahora los otros? ¿Cuántos capítulos de mi vida se están decidiendo precisamente ahora? Tengo un tándem en mis dos manos, la acción y junto al telar el reposo. ¿La acción o la espera? El mismo tiempo cae en la nada, el ovillo en silencio, en el todo, el tejido terminado. Soy el volcán, soy el volcán, soy el imán hacia el volcán, soy el imán hacia el volcán, soy el imán hacia el volcán, que soy yo misma. Incomunicada, una hebra, un borde, el hilo. Te espero siempre, mi amor, cada hora, cada día, cada minuto que yo viva, te espero siempre, mi amor, no me olvido y te quiero, te quiero, te quiero, sé que un día volverás. Al fin resuelvo. Estoy aquí. Y digo, hágase de moradas y lo hablamos todo. Somos el tiempo que nos damos. Somos
el hilo que quebramos. Y cosiendo, tejiendo y destejiendo, nos vamos queriendo. Un día, una noche más. Como un ovillo, cientos de nuestro valor es el valor. La palmada tan solo tiene lugar con el roce de dos manos, el ser y el estar, de la hebra y la aguja, la intención y la acción, de la tela y la herida, bordear desde lo profundo el poema, el hilo. El valor es el valor. Para dar hay que tener. Para recibir hay que valorar.